Президент Бибылты Анатоли Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзынц ӕмӕ иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Сты ӕвзонг хъахъхъӕнджытӕм, ӕвӕццӕгӕн, хӕусы хӕс, хӕс кӕсы, нысангонд у, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй, ома кӕд нӕлгоймаг дӕ, уӕд хъуамӕ дӕ бӕстӕ хъахъхъӕнай, уӕд хъуамӕ алцыдӕр аразай, цӕмӕй дадӕм ныфсджын уой, сӕ хъайтартӕй, сӕ нӕлгоймӕгтӕй, кӕдон слӕуджысты ӕмӕ кӕй хъӕуы бахъуыды бӕсты рӕстӕджы, бахъуыды рӕстӕджы сӕ бӕстӕ бахъахъхъӕнджысты. Сымахӕй алчидӕр хӕусы хӕс, хӕс кӕсы алы ирон лӕгы раздӕр лӕууы, уыцы хӕс ӕххӕст кӕнут, ӕххӕст кодтат ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хӕусы ахаст дӕ бӕстӕйы уарзондзинад, дӕ адӕммӕ уарзондзинад алкӕмӕн дӕр тых дӕтты, ӕмӕ алчидӕр йӕхимӕ райсы мигӕнӕн ӕмӕ бахъахъхъӕд кӕнын байдайы йӕ бӕстӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ йӕ сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыдон рухс нӕмттӕ ссардтой Иумс ӕмӕ алӕугӕ. 1989 азӕй 2000 азмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, уыдонӕй иу къорды президент схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдон нымӕцы кады грамотатӕ барадхъахъхъӕнӕг органты сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы сӕрибардзинады фӕдыл куысты архайды ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕс азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. За мужество и самоотверженность, проявленные при отстаивании независимости и территориальной целостности Республики Южная Осетия, наградить медалью защитнику Отечества Засеева Суслана Иналовича. Таттаева Алана Виссарионовича. Абаева Таймураза Павловича. Товарищ Верховный Главнокомандующий, гражданин Республики Южная Осетия Абаев для получения правительственной награды прибыл. За мужество и самоотверженность, проявленные при отстаивании независимости и территориальной целостности Республики Южная Осетия, наградить медалью защитнику Отечества Джикаева Феликса Ханджеровича, участника боевых действий. Хорзӕхтӕ райстой хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ ӕдыппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы онг. Наградить медалью защитнику Отечества Гасеева Инала Хазбиевича, сотрудника Республики Южная Осетия. Джиоева Азамата Васильевича, сотрудника Государственной службы охраны. Ухаева Автандила Тареловича. Науӕдзӕн ӕфсымӕртӕ, ӕз арӕх нӕ вӕййын байдайӕн ам мӕ райгуырӕн бӕсты, Ирыстоны. Ирыстонӕй зынаргъдӕр мын бӕстцӕрыл ницы нӕй, фӕлӕ лӕг цы зӕгъа, йӕ низ адӕймагӕн дард хӕссы. Мӕ райсом стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы мӕ хотӕн, ме фсымӕртӕн, чидӕртӕ рагон форма хӕссы, йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕны. Райдайӕн МВД куыстӕй, стӕй ӕфсӕддонтӕ, уыдонӕн ӕз бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Мӕ зӕрдӕ мын хорздзинад зӕгъы, нӕниздзинад ын зӕгъы ӕви Хуыцауӕй иуыл сыгъзӕрин дӕр ратгӕ у нӕниздзинад. Мӕ нӕниздзинад дӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дӕр хӕссы ӕртагасӕн дунескӕнӕг Хуыцау. Мӕн фӕнды ноджы дӕр ӕмӕ нӕ фӕсивӕды абон нӕ фарсмӕ чидӕриддӕр нӕй, уыдон уыдысты нӕ уӕздан ӕфсымӕртӕ, нӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Ас хорздзинад абон чидӕриддӕр нӕ федта, нӕ фарсмӕ не сты, уыдон дзӕнӕт сӕнусон бынат. Рӕстӕг ӕрсӕвджынмӕ Ирыстоны историйӕ сӕ мыггӕгтӕ, сӕ нӕмттӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕ фыст ӕрсӕвдысты. Гъемӕ абон фӕсте чи кӕдӕддӕр ныуагътой, уыдон та даргъ арахаса. Къорд хъайтары та Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Наградить медалью защитнику Отечества Туаева Ансера Сергеевича посмертно. Цховребова Александра Ханджеровича посмертно. Нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ сӕ хӕс Райгуырӕн бӕстӕйы раз ӕххӕст кӕнынц сылгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ абон уыдон дӕр хорзӕхтӕ райстой паддзахады сӕргълӕууӕджы къухӕй. Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр банысан кодтой, кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Стыр бузныг фыццагдӕр нӕ президентӕн, нӕ хицауадӕн ӕмӕ нӕ кӕй нын радта ацы лӕвӕрттӕ. Мӕ лӕгӕн у ӕхсызгон, естественно, иннӕгӕй зӕрдӕм бирӕ лӕппутӕ Афганистӕй фӕтох кодтой, зиандарджы фесты. Мӕнӕ абон ӕрхъуыды кодта нӕ президент. Мӕнӕ дарддӕр дӕр Ирыстонӕн сӕмӕ размӕ сӕ тох кӕнджыстӕм. Ӕмӕ сӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ мах седы фӕсырдыстӕм хӕсты мидӕг афтӕ, фӕлӕ афӕсӕрой, фӕлӕ уый рӕсугъд, сӕрибар Ирыстон. Абон доныртӕккӕгӕм февралы бӕрӕгбоны цытӕн хорзӕхтӕ чи райста, уыдон се ппӕт дӕр архайынц ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты сӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ, кусынц ӕмӕ йын лӕггад кӕнынц, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ цӕрой сыгъдӕг арвы бын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.